Ĩilika mwendonĩ wa saa 3:30 mũthenya wa thanthatũ, matukũ nĩ 11, mwai nĩ wa 10, mwakanĩ wa 2025. Nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, nĩthwa nditeithanĩsya nake Sharon Ndinda nthĩnĩ wa kũnengelelya vilingi kwa nzĩa ya meko na mbee twamba kũnengelelya maũvoo ala tũmanengie witũ nthĩnĩ wa vilingi. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na atongoi ma ũlii kũkwatĩanĩa kũendeea kwĩkũnĩa maleve. Ekali ma Kitui ala manenganie mĩũnda yoo ya kwelelũ kwendekethya maĩvwe. Mũyũmbe Ndindi Nyoro kũendeea kũvũthĩĩsya mũvango wa Nyota. Na ĩseso ya kũmantha mĩĩ ya andũ atatũ ala manalikile kĩw'ũnĩ Mombasa kũendeea. Vilingi wa maũvoo. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, tũtanamba kwambĩĩa vilingi, twĩna ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ yĩla yĩkũlĩtye, wĩna mũĩkĩĩo na walanĩo wa Nyota ũla silikalĩ ĩkũweta ta wa kũtethya amũika? Wĩna mũĩkĩĩo na walanĩo wa Nyota ũla silikalĩ ĩkũweta ta wa kũtethya amũika? Tũtũmĩe ũsũngĩo waku nambanĩ ya 23915 vate ndĩvi, kana mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye nĩtwĩthĩwa tũyosa maũsũngĩo maku. Na twambĩlĩlya, atongoi ngwatanĩonĩ ya ũlei nĩmakwatĩanĩa kwa vamwe kũmanyĩthany'a ngwatanĩo yoo ĩtina wa syama kĩvathũkany'o kũnengane ala makokĩlya kĩvevelo mbee wa ũsakũani mũnene wa 2027. Nĩmambĩĩa ndambũka syoo sya mbee kũya kaundĩnĩ ya Embu matavanĩtye vata wa ũũmwe na kũtangaasa mũvango woo wa ũkwatĩanĩa kũvetanga ũtongoi wa silikalĩ ya Kenya Kwanza. Joseph Kĩtheke na maũvoo. Walikuwa wanasema hatuwezi simama hapa. Hapa ni wapi? Ndongoi sya ũlei nĩsyonekana isyokethya mbũmbanonĩ syoo sya ũkomana na ene nthĩ mĩthenya mĩvũthũ ĩtina wa syama imwe ila syĩ ngwatanĩonĩ kwĩtha iminĩte ũtangaasa ũla ũkokĩlya kĩvevelo na syama isu mbee wa kũtangaaswa kwa mũkitĩi mũnene wa ũlei. One term, one term, one term. Kwĩ ũmũnthĩ atongoi aa matongoew'e nĩ Rigathi Gachagua wa DCP, Kalonzo Musyoka wa Wiper Patriotic Front, Eugene Wamalwa wa DAP Kenya, Martha Karua wa PLP, o ũndũ ũmwe na Justin Muturi wa DP nĩmeetha mayelekele siasa syoo sya ũkethany'a na ene nthĩ kũya kaundinĩ ya Embu. Nĩmakũlya ene nthĩ aa kũkwatana vamwe na kũtũmĩa ĩvuso yĩla yĩvo kwosa kula kwa wingĩ nĩ kenda kũmatetheesya ta ũlei kwĩnũkya President William Ruto ũsakũaninĩ mũnene ũkĩte. Hii ni kura ya kujiokoa na kujikomboa na kukomboa nchi. Tangu Kenya ijinyakulie uhuru, hakujaonekana uongozi wa kimambavu kama huu wa Bwana Ruto. Yeye tunampiga risasi kwa ballot ili awe one term. Harambee! Tumeshikana viongozi washupavu wa Kenya na tumekubaliana jana tutatoa kiongozi mmoja wa kupigana na Kasongo. Amebakisha miaka 2 tu, tumpeleke Sugoi, alafu kutoka Sugoi tumpeleke kotini, sio? Si lazima? Mtu amesimamia mauaji yale yamefanyika hapa Kenya. Mtu anasimama mbele za watu mchana kusema watoto wetu wapigwe risasi mguu. Huyo mtu kweli hatakiwi kuwa Kamiti? Na wale vijana hawana voters card, kwanza wachukue ID, kisha wachukue nini? Voters card. Na mkiwa na shida, mtuelezee. Kwa vamwe, atongoi aa ĩngĩ nĩmathatĩe imo kana nĩmeendeea ĩkala ĩmwe mbaka ĩla metangaasa ũla ũkokĩlya kĩvevelo kyoo ta ũlei, na onthe maimũkwata mbau, maivee vaasa nzeke sya kana ũlei ndũkwatene. Mliona jana huyu Ruto ameita Gideon Moi wa jamii yake ya Wakalenjin, anasema Wakalenjin waungane. Mimi nikiita nyinyi, anasema sisi ni wa kabila, si ndio? Wakalenjin wakishikana ni umoja wa kimataifa. Watu ya mlima tukishikana, anasema ni ukabila. Anafikiria sisi ni wajinga. Na mimi niseme, mtu yeyote anatumiwa na Ruto kugawanya mlima ni adui ya Mlima Kenya. Leo kama Wakenya wenzenu, tuko hapa kuwaomba ninyi mliomsaidia, na Riggy G alimshikilia, nusu ya kura zake alitoa hapa kwenu. Tunawaomba jamani, tushikane tukomboe taifa letu kutoka kwa Zakayo na ushuru wake. Tuko pamoja vile mmetuona, tuko tayari kuwafanyia kazi, msilegeze. Hata mkiletewa pesa kiasi gani, ukitaka kula, kula ni yenu, lakini kura yako, chunga maisha yako na nini? Na kura yako. Tumekubaliana? Harambee! Kasongo! Joseph Kĩthenge, livoti ya Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV. Ekali ma kaunti ya Kitui na ala manenganie itheka syoo syakwe lelũ wa kuma Kitui kũthi Kibwezi mwakanĩ wa 2019, yu nĩmaendee kũkĩlya kĩo kyoo maĩvwe maikũlya President Ruto alikĩlĩĩle ĩvindanĩ yĩla ũkwĩthĩwa aitambũka kauntinĩ ĩsu kyathĩnĩ kya Mashujaa Day. Ekali aa measya ta methĩĩtwe metelete kwa myaka mingĩ matekũĩvwa kana kũnewa umĩlu nĩ mĩvĩa ĩla ĩkonetw'e wakinĩ ũyũ nthĩnĩ wa silikalĩ. Nĩmaelesya kana kweteelw'a kwa ĩvinda yĩasa nĩkũtumĩte aingĩ moo makũnĩka mũno, o na kwĩthĩwa meyumisye kũkwata mbau mĩlati ya vata. Onesimus Kyalo na maũvoo. Ene nthĩ ma Kitui na ala manenganie itheka syoo kwathũkĩa waki wa lelũ mũnene wa Kitui Kibwezi kwĩ mwakanĩ wa 2019 nĩmaumaalũkya kĩo kyoo na kwenda maĩvwe itheka syoo vala mamwenda President William Ruto kũthĩnĩkĩa ndĩvi syoo kavindanĩ kaa kwĩthĩa itambũka kauntinĩ ya Kitui nthĩnĩ wa kyathĩ kya Mashujaa. Nĩthĩĩtwe nĩna plot vaa Majengo Mapya. Serikali nĩyoosie mĩũnda ĩno yaitũ vamwe na plot ila sitũ mamalangile, na kũkũvika ũmũnthĩ kuma mwaka wa 2019, kũkũvika ũmũnthĩ tũyaakwata ĩĩvi yitũ. Nĩ kwoou ndikwendaa ũkũlya ethĩwa nĩvatonyeka tũkalaatĩlwe, nũndũ ona angĩ ala maĩ kw'o ĩvindanĩ yĩu nĩmaendie, nĩmakwie, ona mayaĩvawa, makwie mataĩvĩtwe. Na ithyĩ naitũ nĩtũkweteelwa twĩsyoke tũtaĩvĩtwe. Nĩtũkũlya ethĩwa nĩvatonyeka President avindĩĩsye kĩndũ kĩĩ, nũndũ nĩ kĩndũ kĩasa. Ekali ano nĩmatũla mũtĩ atongoi kuma vaa Kitui kwondũ wa kũkilĩlya vata woo vala makweta kana maikwona ndalili ya kwĩvwa nĩ silikalĩ, na imemwenda ngavana wa kaunti ya Kitui, Doctor Julius Makau Malombe, kavindanĩ kala ũkwĩthĩa aithokya President William Ruto vaa kauntinĩ ya Kitui amũtavye ĩũlũ wa ndĩvi sya itheka syoo. Kwĩ ĩla yĩtawa kwa Kĩsũngũ compulsory acquisition, malipo maĩlĩte kũatĩĩa immediately and in full, kana maĩlĩte kũĩvwa mbee ona matambĩĩe wĩa ũsu woo. Kwoou nĩtũũseng'a mũno nũndũ myaka ĩsu yonthe twĩkalĩte twĩona andũ meũshughulika. Na ethĩwa nĩmeũshughulika, amwe no andũ ma siasa, na maendaa o kũneena tu, o kũneena o kwa ũkuvĩ, na vai ĩndĩ mesaa kũatĩĩa kĩu makũlya. Kwoou kũkũvika ũmũnthĩ, o na ithyĩ nĩtũkwona kana twĩ na andũ ma kũtũtetea, na nĩkyo kĩtumi twonie tũke vaa ũmũnthĩ mbee wa President atambĩte kũka, na nĩ kana twaandĩke memorandum kana petition, twaandĩke nĩ kana tũnengeleelye mũndũ mũseo atwaĩe President ĩvinda yĩĩ kũka. Ĩngĩ nĩmaweta kana angĩ moo maendee na kũnyamaa maatĩĩte ndĩvi sya itheka syoo vate wĩkwatyo, vala angĩ namo maatĩĩe ndĩvi syoo ĩtina wa kũtiwa nĩ asyai moo ala manenganie mĩũnda yoo na kũatĩĩa ndĩvi isu mũvaka matiwa nĩ thayũ, vala makwete kana wĩkwatyo woo wĩ kwĩ silikalĩ kũmethukĩĩsya na kũĩva mĩũnda ĩsu na ĩla manenganie no kana kwathũkĩa waki wa lelũ ũũ. Bwana Gavana, wakati huu ambao kwamba rais anatutembelea, twakuomba kwa heshima na taadhima tufikishie lalama zetu kwa President. Twajua yeye anaweza na atatutekelezea mahitaji yake. Mũsumbĩ endeka aneenee vata wa ekali ana ala manenganie malĩ yoo kwĩ silikalĩ, kĩndũ kĩla mawete ta mathokasya maendeeo Kitui, ĩndĩ amwe nĩmakwatiwe nĩ kĩmako ĩtina wa kũkosa ndĩvi isu, na ila methĩĩtwe maatĩĩte vandũ ve ĩlungu ya myaka 6 mĩvĩtu. Thĩna wakwa nĩ, nĩnakimĩiw'e nyũmba na plot ngĩte mbake, na kuma ĩvindanĩ yĩu tũyesa ĩvwa. Thĩna nĩ andũ ala matũtongoesye mailũngala, maisaũlũngana na ala meũthĩna. Na kuma ĩvindanĩ ĩsu, ndyĩsĩ kana i mbesa ikũkonenganwe, ikanenganwa o ila syatw'ĩtwe ĩ, kana ikongelwa kĩndũ. Ndilivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Tũisonga na mbee, mũyumbe wa Kiharu Ndindi Nyoro nĩwookĩla monyungunyĩsyo kũkonĩa mũvango wa kũkĩlya amũika wa Nyota, ayasya kana ilovia ikovetwe kuma venginĩ wa World Bank na ina ũtethyo mũnene kwĩ amũika. Aineena kyathĩnĩ kĩmwe kya 25 kya ngwatanĩo ya Aklĩsto kana CFF, Nyoro nĩwaumya ũkany'o kana makoani ma nthĩ ya Kenya nĩmongelekete na mbee wa trilioni 1 kwa ĩvinda ya myei 8, mbingĩ syoo iithi nthĩnĩ wa mĩlati ya nzeve ta iwanza na mĩvango ngwamu. Nĩwakũlya silikalĩ yumanwe na maũndũ ma kĩũteti na ĩyaĩlye ũkwati wa nthĩ ya Kenya. Ben Musa wĩ na maũvoo. Mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Kiharu, Ndindi Nyoro, nĩwookĩlya mokũlyo ĩũlũ wa ũtũmĩi wa mbesa sya walany'o wa Nyota Fund. Aiweta mbesa ithi ta syumĩte kwĩ vengi wa ndunia kana World Bank ta mĩkovo, ĩndĩ vai wĩa itethetye woneka. Mkiona program inaitwa Nyota, National Youth Opportunity. National Youth Opportunity Towards Advancement. Ile deni nimetaja, pesa haitoki hapo. Hiyo pesa ya Nyota ni pesa ya World Bank. Ni pesa ya Banki Kuu ya Dunia. Na kwa hivyo mimi ningeomba, hata hii pesa Kenya inakopa mingi, kama World Bank wanatupea bilioni 5, si serikali ya Kenya ingeweka bilioni 5, wale youth wanapewa waongezeke maradufu, ama badala ya kupewa 50,000, wapewe hata 100,000 waanze biashara mzuri. And the things I am saying, I am not saying them against anyone or for anyone. I'm saying these things because tunaongea hapa vizuri. Nchi ya Kenya ikiingia shimo ya madeni, hiyo shimo, hata my grandmother will feel it. Kwa sababu tutaona uchumi ikiporomoka, na kutoka hapo itakuwa ni kazi gumu sana. Nyoro ĩngĩ nĩwookĩlya ũkalo ĩũlũ wa wongeleku wa ndĩni ya Kenya, ĩla ũkũweta ta yongelekete kwa ĩũlũ wa trilioni 1 kwa ĩvinda ya myei 8, imwe sya mbesa iyĩkĩwa mĩlatinĩ ya nzeve na ingĩ mĩlatinĩ ya kwamie. Every hour, we are borrowing over 150, around 150 million Kenya shillings every hour. Kama hapa tumekaa masaa 4, Kenya imekopa 600 million. Kama tumekaa hapa. They sound just like figures, but these are not just figures. It is about the foundation of our country. Mwai Kibaki katika miaka yake yote 10 alikopa only 1.2 trillion shillings. Na ndio ilijenga Thika Highway, ikaweka maboma mingi stima, na ikaweka mambo ya maji na maendeleo yote ambayo tuliona. The money President Kibaki borrowed in 10 years, Kenya is borrowing in less than a year. Nyoro nĩwamĩkaĩla silikalĩ kũnenga ũito ũkwati na kũekana na ũteti nĩ kwondũ wa ũnĩ wa nthĩ. Cure economic problems with political management. We are thinking kama nchi ya kwamba kila mtu akinyamazishwa, chukua hii cheo, chukua ile, chukua ile. We are lying to ourselves that we are providing any solution for our country. We are not. We must not continue to spend all the time of our country in managing our politics when the bigger problem we have as Kenya is economic problem. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Tũisonga na mbee, mĩĩ ya andũ atatũ na ala manalikile kĩw'ũnĩ ĩtina wa ĩtalũ yoo kũvalũka nthĩnĩ wa masindano ma East Africa Ocean Festival ndĩnamba ũkwatĩkana kũvikĩĩa yu, vala ĩseso ya ũmantha mĩĩ ĩno kĩw'ũnĩ yĩũtwaĩĩw'a nĩ maovisaa ma Navy me mwamba na ene ianda maũndũnĩ ma ũseseei. Atatũ aa nĩ katĩ wa andũ 22 ala meĩ masindanonĩ asu, 19 mayovow'a vala ene nthĩ matata kana aũngamĩi ma masindano aa maineatĩĩa nzĩa ila syaĩlĩte sya kũsiĩĩa mbanga ya kĩw'ũnĩ. Angelina Musee na maũvoo. Kwĩanana na County Commissioner vaa kauntinĩ ya Mombasa, Mohamed Nur, nĩ kana ĩseso yĩĩ ya kũmantha mĩĩ ĩtatũ nĩtonya ũkua kĩlungu kya masaa 72, aimakũlya ene nthĩ ala manaisye endwa moo kwĩthĩwa na ũmĩĩsyo. County Government of Mombasa in terms of health. As we speak right now, tuko na boats nne from the Navy, we have a boat from the Kenya Coast Guard, we have a boat from Kenya Maritime Authority, we have Kenya Forestry Services, Kenya Wildlife Services, and equally the County Government of Mombasa has deployed four rescue boats. And what is currently being done the Navy has mapped out the relevant areas so that each boat can be able to take a certain segment. You know, it's sio one day event, it's a process. So tunataka kuambia watu wetu wavumilie. Inaweza chukua muda mpaka hata 72 hours, 3 days hivi. So tunawaambia wastahimili, wapatie ile teams zinafanya kazi nafasi ya kufanya kazi, waweze kutafuta hizo mwili tuweze kuzitoa kwa bahari. Mũvĩa wa Kenya Navy wĩ mwamba na mĩvĩa ĩngĩ ya kĩũsesei na maũndũ ma kĩw'ũnĩ nĩyo ĩtongoetye ĩseso yĩĩ vala matalũ ana makwĩthĩwa kĩw'ũnĩ kũendeesya ĩseso yĩĩ. Tumekubaliana na the organizing committee to suspend hiyo operation, hiyo mchezo. Leo ingekuwa siku ya kupatiana award, lakini tumesuspend yote. Na pia hii area operation yote, hatutaki boats zingine zikuwe, isipokuwa zile zinatafuta mwili. Mi nataka kusema kuwa nashukuru sana Kenya Navy, nashukuru sana County Government of Mombasa, nashukuru sana multi agencies zote ambazo zimekuwa nazo hapa tangu jana. Kwa mwisho wa haya yote tutaweza kufaulu katika kuona kuwa hizi familia tumeziweka katika hali ya utulivu na kuwa wamepata wapendwa wao. O na ũu wĩ vo, mĩsyĩ ĩla yaisye endwa moo yĩ mwamba na makundi ma kũtetea haki sya mwene nthĩ nĩmalalamikie vanene kũlea kũatĩĩwa kwa nzĩa sya kĩũsesei nthĩnĩ wa mathaũ asu ma ũkanganĩ na ala maminanie na kũũngamw'a ĩtina wa kĩko kĩĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo. Kuanzia jana nimelala hapa. Na nashukuru sana Kiafrika, tumelala nao hapa, wametupatia usaidizi. Na kitu ambacho nilikuwa naomba pia ambao tuweze kupata msaada zaidi ni hiyo mambo ya hiyo hoteli iweze kuchunguzwa, kwa sababu ukiangalia hiyo video, hawakuwa na hiyo life jacket. So, hiyo safety ya hapa hakuna kabisa. Naitwa Steve Karembo, ako na miaka 24. Na yeye ndo ameacha mke wake, ako na mimba, ameshamaliza miezi 9, so tulikuwa tunangoja hizi siku kadhaa tu ajifungue. Cha kushangaza ni kwamba yule mhusika mkuu ambaye ameweza kuandaa warsha kama hii, mpaka hivi sasa hatujaweza kumuona wala hajaweza kuongelesha familia ili kuwaelezea ni vipi ataweza kuwasaidia. Kwa kusema ukweli, ni kuwa event hii ambayo ilikuwa imefanywa jana haikuwa imeweza kufuata zile safety measures ambazo zinafaa kuweza kuwekwa katika event kubwa kama hii. Kwa hivyo tunaomba tu kwamba process hii ya kutoa mili ikiendelea, na tutakapopata mili tuweze kufanya postmortem, alafu tuweze kutafuta njia za kupata haki kwa zile familia. Yu ene ianda o vamwe na atetei ma haki sya mwene nthĩ vaa kauntinĩ ya Mombasa nĩmathingilĩlya ũsesei kwĩthĩwa wĩnengwa ĩvuso yĩ mwanya kavindanĩ kala kwĩna masindano ma mũthemba ũũ kana syĩko syonthe ila ikũtwaĩwa ũkanganĩ. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, tũlekany'a na maũvoo asu make Angelina, tũsyokethe nthĩnĩ wa ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ yĩkũlĩtye, wĩna mũĩkĩĩo na walanĩo wa Nyota ũla silikalĩ ĩkũweta ta waũtethya amũika? Tũsye nambanĩ ya 23915, ve mũndũ wĩtĩe, Hello Mũtongoi TV, aiye nĩ nzĩa ya silikalĩ kũmantha kura, age is 18 to 29, which does not make sense at all. Etwa Peter kuma ngalĩkonĩ sya Pipeline. Ũngĩ akasya amũika twĩkĩta ũkengwa tũlwe nĩ mũsimamo witũ. Okay, asya mekĩta ũkengwa maũlwe nĩ mũsimamo waitũ mwĩa kuma ngalĩkonĩ sya Mũlolongo. Ve ũngĩ ũkwasya kana Mũtongoi TV, aiye, nyie ndina mũĩkĩĩo kũlingana na ũndũ matũmĩiwe ĩvindanĩ ya maandamano aitwa Buda kuma ngalĩkonĩ sya Katanga. Ve mũndũ ũkwasya Mũtongoi TV nĩ ũvũngũ mũthei, Martin kuma Ũtangwa Ũtui, na ĩndĩ wa mwiso easya, Nyota si ukweli, ni uongo. Last time walitudanganya wakaweka pesa kwa mfuko. Nĩ mũvea nũndũ wa maũsũngĩo asu. Endeea na ũtũtũmĩa maũsũngĩo ma ĩkũlyo yitũ ĩla tũkũlĩtye kana wĩna mũĩkĩĩo na walanĩo wa Nyota ũla silikalĩ ĩkũweta ta waũtethya amũika. Nambanĩ yitũ ya 23915 twĩthwa tũyosa maũsũngĩo asu kana mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Nĩ ũndũ wĩthĩawa na kĩuutani, nĩ ũndũ wetae vinya na ũtonyi. If it is not mine, tell me whose it is. Nĩ ũndũ wĩthĩawa na kũsesenga. Wakati uchaguzi ikifika, ODM itakuwa kwa kiwanja. Nĩ maũndũ ma siasa, ene nthĩ me vakuvĩ kũmaka mũtiani. Mimi nitakuja kufanya mtihani yangu, nyinyi mtasahihisha, nikipita, mimi naendelea. Akishindwa in 2027, ako tayari kukubali na atakuwa mkulima. Nisipopita, mi naenda kulima. Ve ala malikile vo na matumbũla wĩa, na ve ala makomie kĩlasinĩ. Kama mimi ndio nilikuwa nazuia maendeleo ya Ukambani, mbona haiendelei? Nĩwavingie Ruto. Kuma silikalĩ yambĩĩa ya Ruto, ndaaũka Ũkamba kwĩka maendeeo. Gen Z nĩmamwĩte kũtũma mũndũ mũsyai. Ati mumesemaje? Wewe Kasongo! Hata Ruto mwenyewe akijifanya ndiye chairman wa IEBC, Ruto must go. Namo asyai makũlw'a measya ata? Nĩseng'a na andũ angĩ o na ayũmbe, mũndũ ayũkĩla akaneenea Kalonzo. Kalonzo ti wa kĩlasi kyoo. Wavanda kĩng'ang'anĩ, ũkaketha vathei. Nĩna Kalonzo ndaaĩkĩwa interview atw'ĩke running mate wa Raila. Raila akakũlya Kalonzo we. Kĩla mbeke mũsũanĩ wayo yu. Kĩla tũkwenda twĩenda Ruto enũke. Kalonzo nĩ mũndũ wa kwĩkwatw'a. Members of Parliament iyaĩlĩte kũthi kũkũlya development kuma State House. Hakuna mtu hataki maendeleo, lakini maendeleo ipatikani Ikulu. Ĩla ũkwĩw'a ayũmbe na akwate mateka, nĩenda ũkwĩa nĩw'o. Silikalĩ ya UDA ĩoperate ya handout. Malea kũka, ũne. Nĩ ĩkũmbĩ ya siasa kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 3:30 sya wĩoo, wĩ nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo, vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Edition ya katatũ ya Gavana Wavinya Ndeti Cup Football Tournament tieno. Watu wangu wa Machakos, are you ready for Governor Wavinya Cup? Kuma matukũ 20 ma mwei wa 9, twendete nginya grand final ĩla ĩkethĩwa matukũ 13 mwei wa December. Na nĩ kuma ward level, mũsindi ndasema na silingi 20,000, first runners up akathi na silingi 10,000. Lilikana nĩ aũme kana nĩ imwana o ũndũ ũmwe na eĩtu. Nthĩnĩ wa sub county level, mũsindi ndasema na silingi 200,000, first runners up silingi 100,000, na ĩndĩ nthĩnĩ wa grand final, wina kana mũsindi asembe na silingi milioni 1, first runners up silingi 500,000, second runners up silingi 200,000, ũndũ ũmwe na third runners up silingi 100,000. Tupatane uwanjani as we cheer our teams and nurture talent. Amũika na ala mendete mũvĩla, tũisisya inengo syoo, o ĩngĩ tũkavanda mĩtĩ, na o ĩngĩ twĩthĩwa na ĩvuso ya mental health sessions. Gavana Wavinya Ndeti Cup third edition, tuimarishe mazingira, tucheze ball. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukali, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa, wa kwambĩlĩlya matukũ 3 mwei wa 10 twĩ Makĩndũ Sky Go Shops kũthengeanĩa na Police Post, kũthengeanĩa na Total Petrol Station, kũng'ethanĩsya na Mumbuni Driving School. Wa kelĩ matukũ 8 twĩ Kathonzweni, Wind Shakers ĩtina wa Ngomeni Hotel, nduka namba 3, kũng'ethanĩsya na Kilome Hotel. Wa katatũ matukũ 5 twĩ Matiliku Kyambĩo Inn kwa Kĩng'ũtĩ, matanĩsyonĩ ma Kyangwasĩ na Kĩlĩlĩ. Wa kana matukũ 6 twĩ Mombasa Tujibebe wa Kenya Party House, kũthengeanĩa na KCB Mwembe Tayari Branch kwa Ship Road, kũthengeanĩa na Naivas Supermarket. O ĩngĩ, wa kana ũsu matukũ 6 twĩ Kibwezi, kũthengeanĩa na Tumaini Clinic kwa Chula sivitalĩ. Wa katano matukũ 7 twĩ Wote, katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Hotel, Marikiti ũlikĩlonĩ wa mboka, na wa thanthatũ matukũ 8 twĩ Kambwiti na Wakanzi Supermarket, kũng'ethanĩsya na Blessed Canaan Hotel. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900, kana 0788442255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩtwasyokethya vaa nĩ Mũtongoi TV, na ũũ nĩ vilingi wa maũvoo. Ũtalo wa ene nthĩ mbee wa 500 kuma Kangundo ya katĩ nĩmakwata ũiiti na ũkunĩkĩli wa metho ũte ndĩvi o ũndũ ũmwe na ndawa na mĩwani sya ũmatetheesya kwona. Ĩseso yĩla yĩvangĩthĩtw'e nĩ MCA wa Kangundo ya katĩ Dickson Maũndũ e mũamba nĩ ĩkundi yĩmwe ya ũiiti wa metho. Ene nthĩ nĩmathuthw'a kũvika masivitalĩ nĩ kũkwata ũkunĩkĩli wa metho vate kweteela mavinyĩĩwe nĩ mathĩna ma metho. Ũu ũyũka ĩvindanĩ yĩĩ ya mwai ya ũkunĩkĩla mathĩna ma metho kana World Sight Month. Boni Mũtĩsye na maũvoo. MCA Dickson Maũndũ aelesya kana mavinda ala methĩĩtwe maivangĩthya mũvango wa kũka kwona na kũkunĩkĩla ala mena mathĩna ma metho kwĩthĩĩtwe kumĩla ũtalo mũnene wa ene nthĩ. Ũu mwai wa ũlilikana kana kũkunĩkĩla ala methĩawa na mathĩna ma metho mosa ĩtambya yĩĩ na kũkomana na ene nthĩ ũmũnthĩ. Kana methĩĩtwe maitũkũlya nĩ kana ĩseso yĩu nĩyĩsa ũsyoka. Na tĩivangĩthisye ĩngĩ na ndakĩtalĩ ila taĩ namo nĩ kana moke matetheesye andũ maitũ ala mena thĩna wa metho. Tĩenda ũtũnga mũvea nũndũ wa mũthenya ũũ wa ũmũnthĩ. Nĩ mũthenya wa kwona wa ndunia yonthe. Matukũ 11 mwainĩ wa 10 nĩ mũthenya wa kwona kana Sight Seeing Day worldwide. Na ĩndĩ ĩna coincide na mũthenya wa ũmũnthĩ nĩ kana tũke kwĩthwa twĩ vaa community, Sis Community School, tĩiita andũ maitũ metho. Vaa ene nthĩ maitawa kana kũthuthw'a kwĩyumĩlasya kũkunĩkĩlwa mathĩna ma metho masivitalĩnĩ ala me ũkuvĩnĩ, kana kũkũlya ũtũĩka na kwĩsũvĩa na maũndũ ala matonya kũete mathĩna ma kwona. We advise the population in general to take care of the eyes by, one, making sure that you do even a simple wash with water. So that one protects you from a lot of conditions that come from the environment, like from the dust, for example, like bacterial infection. The other thing is that we have solutions even in our local hospitals here. You can go see an eye specialist in your local hospital. Most of them, like for example, if you go near here in Nguluni, or you go to Machakos or nearby government hospitals, you can get attended to. And in case you don't get attended to there, at least they will refer you to the next level. But let us take the issue of visual loss seriously. Who are suffering from visual defects which can be avoided, can be corrected. Other issues are anything to do with hygiene, which we are also doing sensitization while we are here. Ũngĩ nĩ kana kũtetheesya ene nthĩ kũola ngalama sya ũiiti na mũno wa metho ũla wĩthĩawa na ũito mwingĩ. Ene nthĩ nĩmathuthw'a kwĩyandĩkĩthya nthĩnĩ wa ũlany'o wa SHA ũla wĩ ungu wa silikalĩ, vate kũvindĩĩsya kana kũũmĩa mate na ũndũ matonya kwĩka. Ndikũlya andũ maitũ kwĩyĩandĩkĩthya mũvangonĩ wa SHA, nũndũ yĩla wĩyĩandĩkĩthĩtye mũvangonĩ wa SHA, labda wesa kũka vaa na weethĩa ve o syĩndũ imwe ũtanakwatĩa vaa, SHA nĩtonya kũũtetheesya kũkũiita o nza wa vaa tĩ kũiita na mawau na ala angĩ. Kwoou nĩnenda ũkũlya andũ maitũ nĩ kana meyĩandĩkĩthye mũvangonĩ ũsu wa SHA, nũndũ nĩ mũvango wĩna vinya, nĩ mũvango wĩna ngalama syĩ ĩũlũ, lakini nũndũ tweetana andũ awau nĩmakeekũka kwonany'a kana andũ mena thĩna wa metho, na andũ mena mawau na mathĩna ma mĩĩ me kĩvathũkany'o. Tĩendeea na kũvangĩthya kĩla kĩtonyekaa, nũndũ taetana andũ nĩmekũka. We also take this opportunity to advise people to register with SHA. Why do you do that? Because when you have, for example, a cataract and you need a surgery, you go to a government hospital, you are able to get attended to and your vision is going to be corrected for good without paying a single cent. Ĩngĩ nĩyo silikalĩ ĩkũlw'a kũtetheesya kana kũkwata mbau ala ma ũkwati mũnini kana andũ akũũ matatonya kwĩyĩvĩa ndĩvi ithi sya SHA. Nayo serikali o ĩendee na ũtetheesya vala ĩtonya, nũndũ andũ onthe ti ala mena vinya wa kũĩva mbesa ila syĩkwendeka. Kethĩwa nĩvatonyeka, county government ya Masakũ vala tĩũthũkũma, o nayo ĩkalikĩlĩĩla ũkethĩa nĩyatetheesya, nũndũ twĩ na andũ amwe tĩkwona andũ akũũ mate na vinya, mate na ũkwati, na mate na nzĩa ya kwĩsa kwĩyĩandĩkĩthya. Ene nthĩ amwe ala maunĩka na walany'o ũũ wa ũmũnthĩ maikũlya vethĩwe na maseso angĩ ta aya, kwĩthĩwa aingĩ matonaa na inyia kana mate na ũkwati wa ũthooa syĩndũ sya vata kana sya ũmatetheesya kwona. Nĩtũnga mũvea nũndũ nĩnakwata ũiiti kwĩsĩla methonĩ makwa. Nĩthĩtwe ngĩsoma Mbaivo, ndisoma simũ na ngatũma mbesa kũndũ kũngĩ, lakini nĩĩw'a natetheka. Mĩwani nambĩĩsye ũmantha 2020, ngeew'a kliniki ngathi ngalea ũtetheka nũndũ wa mbesa, lakini ĩla nĩw'ie wĩtano wa Mheshimiwa Kapa, nĩnaisye nĩngũka, na nĩnatetheka. Mĩwanĩ ya 6,000. 6,000 nyie nĩ sya mbaĩ, ndiĩ nĩsyonaa, no ũmũnthĩ nanengwa mĩwanĩ ya mana. Kĩla kyakwa nyie tyo kũshukuru na kwasya na asante. Na vau nĩtatethw'a mũno. Nũndũ ũmũnthĩ nĩwatũete kũiitwa metho, na andũ nĩmeethĩiwe me na maũwau ma mĩthemba mingĩ. Ve ala matew'aa nthĩ, kwĩ ala me na ndetema, kwĩ ala me na maũwau ala angĩ onthe, asisye amatetheesye. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, Kangundo, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Tũisonga na mbee, ĩseso ya kũketha mbemba kũũya Galana Kulalu nĩyambĩĩie ũmũnthĩ, na yĩla yĩna wonany'o wa ĩtambya ĩseo ya mũlati ũũ kwa ĩvinda ya myaka ĩlĩ. Mũlati ũyũ na ũla wĩ kĩthekanĩ kya silikalĩ ya Kilifi na Tana River wĩ ungu wa ngwatanĩo ya kĩmbene ya Selu Limited na silikalĩ nthĩnĩ wa kĩtheka kĩĩ kya eka 1,500. Nĩvakethiwe makunia katĩ wa 28 na 30 ma mbemba kĩla eka. This is a program that we have talked about for many years, and we were here 3 months ago to inspect the progress of the work, and today we are here to harvest. Ni siku ya kuvuna. Baada ya kupanda, lazima siku moja tunavuna. Na leo tunavuna, 330 acres are ready for harvesting. This is seed maize that will be used to help our farmers all over the country to get seed maize and propagate our farming potential. And you have seen, kwa sababu mwenye macho haambiwi tazama, that kwamba leo tumeanza kuvuna and 1,500 acres are already planted. We started planting on 27th of May, and today we are harvesting the first batch, kick-starting the process of harvesting that will take the next 5 days to actually harvest the entire of 330 acres that are ready. This has been done under nine center pivots, but the first batch was 20 center pivots. The remaining 11, one of them has already been installed, and we are hopeful by end of the year, 20 pivots will be under active engagement and production will be ongoing. The total acreage we are hoping to have under production by the end of the year is 3,200 acres. As we speak today, what is on site is 1,500. Come mid-year next year, 2026, another 11 pivots will be activated, and we will have a total of 5,400 acres under irrigation. Twĩlika mũtongoi mathaũnĩ nĩ kana timu wa Kenya wa ĩthaũ ya mũvĩla wa maũ ngalĩkonĩ ya aũme wa Harambee Stars ũtukũnĩ wa kwamũkĩa ũmũnthĩ nĩwavika mũsyĩnĩ wa Abidjan, nthĩ ya Ivory Coast, kwondũ wa ĩthaũ ya kũsyĩma mwanya wa kũthaũka mathaũnĩ ma kĩkombe kya nthĩ nima FIFA World Cup mwakanĩ tũendete. Kenya ĩvanĩĩwe kũthaũka na nthĩ ĩsu ya Ivory Coast kwĩ mũthenyanĩ wa wakelĩ wa kyumwa kyũkĩte, ĩtina wa kũthaũka na nthĩ ya Burundi ĩthaũnĩ ĩvĩtu. Harambee Stars ĩisinda mbao 1 kwa vathei ĩthaũ ĩla ĩnathaũkiwe mũsyĩnĩ wa Bujumbura, nthĩ ya Burundi. Timu wa Kakamega Homeboyz nĩwatandĩkwa mbao 2 kwa vathei nĩ timu wa Nairobi United, vala mbao ya Nairobi United syavingwa nĩ Oliver Machaka. Ĩtina wa ũsindi ũũ, Nairobi Boys mambata mũvaka ya nyanĩ ya kana mena ũtalo wa points 6 ĩtina wa mathaũ atatũ, namo Kakamega Homeboyz matheea mũvaka ya nyanĩ ya 13. Saa 4 sya wĩoo syatilĩka ndatĩka 5, na ũsu nĩw'o mũthya wa vilingi wa maũvoo. Nĩ na mũvea kwaku nĩkwĩthĩwa watambany'a naitũ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, na neethĩwa nditetheanĩsya nake Sharon Ndinda nthĩnĩ wa kũnengelelya vilingi kwa nzĩa ya meko, na kwa vamwe twĩkwendea ũtukũ wa kwaĩla.